Tepuk tangan untuk Sanggar Putra Putri Kayu Besar, pimpinan Bang Faisal. Beda kalau youtuber mah di depan. Iya, kasih tepuk tangannya buat Sanggar Putra Putri. Tepuk tangan untuk Putri Bicara Bumi dan Sanggar Putra Putri Kayu Besar. Bareng nih kok sama Sanggar Putra Putri Kayu Besar kok. Tuh. Buat kecil-kecil juga. Puas. Anaknya Bang Faisal. Selamat datang kami ucapkan kepada Ibunda Haja Khairah Idris, anggota.